Nagkaigwanin halipot na phreatic eruption ng bulkan mayon alas 6:16 kasubanggi. Segun sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, nagdurar ning 45 segundo ang nangyaring pagputok kung sa minabot sa 200 metro ang langkaw kan naibuga kaining abo. 7 days a week pa rin naman po yung yung operation ng PHIVOLCS, no? Hindi naman po kami tumitigil just because nasa alert level 1 lang siya. So, continuous po yung monitoring ng PHIVOLCS sa bulkan ngayon. Ganun din po sa mga pag-monitor ng mga earthquake o mga lindol dito sa sa Bicol region. Ngunya na aldaw, nakapagtalamon ng PHIVOLCS sin sarong volcanic earthquake. Onseng rockfall events sa 387 toneladang sulfur dioxide. May maluyang pagsangaw manin plume na pinadpad sa sulnopang porsyon. Nanutaran man ng paramientras na paghubag kan bulkan. Bagamat nga po naka-alert level 1 yung Mayon volcano, ang abiso ng PHIVOLCS sa ating mga kababayan na iwasan yung pagpasok sa loob ng 6 kilometer permanent danger zone dahil lubha nga po talagang delikado. Mag-expect po tayo na may mga ganitong mga pangyayari maya't maya na unfortunately nga po yung mga phreatic eruptions na kagaya nito, wala po technology para magsabi kung kailan talaga yan mangyayari. Ulitin ko po, iwasan po talaga natin yung pagpasok sa loob ng 6 kilometer permanent danger zone. Katakod ka ini, maigot na pigpapatanidan kan PHIVOLCS san publiko na ibitaran mo na ang paglaog sa 6 km radius permanent danger zone asin ang pagpalayog nin mga eroplano asin iba pang aircraft sa ibabaw kan bulkan. Yaon pa kaya ang posibilidad na magkaigwan nin phreatic explosions. Pagrasay nin mga gapo gikan sa tuktok kan bulkan asin pagbulis nin lahar urog nangunyan na may mga pag-uuran na. Sa presente, mantinido sa alert level 1 ang bulkan mayon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.